Sehari tu asai ku hari ti chukup istimewa. Ya nyengka nya laban nya nyu udah dibantai ku orang dia kini. Ya ari uhh pastor bala kitai. Ya nyadi uhh taja baka nya awakka pagi tu kitai deka meda nama utai ke deka dikereja kitai semanjai minggu tu. Ya. Ni noni tadi. Okey asai ku sebedau nya aku ka nyerah ngagai uhh noni dulu laban utai tu uhh bisi sida bala nembiak empu program. Minggu nya kemari kitai nadai meda video utai ke sida iya nyadi awakka iya madahka nya ngagai kitai au. Um, okay, hi. Selamat pagi semua. Jadi uh, aku ngari ke Children Ministry CBC uh, dekat promote uh, ABC 2022 poster. Okay, dekat promote ABC 2022 ianya Audio Bible Contest dekat digaga uh, 26 hari bulan 11. Uh, dekat digaga 26 hari bulan 11 lalu meransang Lalu meransang semua nembiak umur lima ngagai 12 taun, umur lima ngagai 12 taun untuk register tau peda ba poster nya bisi QR code lalu kita tau ngambi gambar scan QR code nya and then kita akan ngisi Google Form untuk isi details anak ti deka join Bible Contest tu laban kami kitai deka bepun belajar bup Lukas hari tiga tu sepanjai 24 hari sampai 25 hari bulan 11 kitai akan belajar setiap satu hari satu chapter dalam bup Lukas nya. Jadi meransang sekali agi umur meransang apai indai untuk register nama anak kita umur lima sampai 12 taun. Nya aja ari aku. Okay, thank you. Okay, terima kasih Noni ngagai semua bala anak kitai ya ukai semina bala anak bala apai indai ke bisi bala anak ti umur ke udah disebut iya nya tadi au asai ku ari baruh 12 taun. Nyadi nya utai ti badas kena kitai nanam iya awakka bala anak-anak ukai semina datai ngagai Sunday School tauka gerija nembiak tang awakka sida iya mega ditanam enggau leka jaku Tuhan. Okey jaku gerah tu nyuka semak kini. Bala ti deka kawin ukai ka kawin ka ngaga pembaharuan ba gerija tauka pemberkatan ngagai semua bala iya nyengka bala ke enda kala kawin ba gerija tang enggau awak tu kitai deka ngadu ke iya baru mayuh bala kandidat kitai udah lalu tu deka dikereja kitai 10 hari bulan 12 ti deka datai seiku semua bala ke enggau nya udah nemu ngagai semua pengawa nya. Ya, semina kita empu ngaga persiapan lalu persediaan ngagai diri empu. Ya. Okey, udah nya uhh asai ku nandu uhh pengawa kitai ti mengkang terus besampi malam hari tiga ya ngambi berat ngagai semua bala kitai meransang bala ti uhh ulih ngenataika diri empu ngagai gerija Ulih ngenatai kediri empu, ya, ku pechaya dini-dini endur kitai ulih besampi nya pengarap kitai, tang ba gerija kitai kitai meri siti awak endur bala kitai begulai besama besampi laban munyi ku leka jaku kitai mayuh agi orang ti ngesan iya lempung agi iya dibai kitai lalu siti utai enti kitai ka meda Tuhan bekereja lebih agi nyangka kitai ngambi siti awak kitai nengah pengawa besampi. Ya, pengawa besampi awakka siti utai ngasuh jari Tuhan bekereja mega. Ya, lalu meransang kelebih agi ngagai semua bala ketuai, indah ketuai pelayanan, ketuai house group, ya, awakka sama-sama ulih enggau datai. Ya, nyadi kitai deka awakka utai ti badas terus nyadi. Ya, ngagai semua bala uhh. Bala house group house group kitai nyadi diatu asai ku udah lama dah nadai bala ke udah mengkang bisi house group iya awak ke terus nerus gia lalu ngagai bala ti nyangka nya uhh baru enggau kitai kini ti deka enggau dalam house group. Okay, tau madah ngagai uh, menyadi kitai Pastor Andy tauka menyadi uh, madah ngagai uh, office kitai awak ke ngatur dini endur kita semak, okay, kitai ngengkah ke kita ba uh, bagi dia. Laban asaiku house group kitai tu, kitai diberkat Tuhan. Seluruh menua Kuching tu bisi house group kitai. Nyadi dini endur kita diau, ya, asaiku dini endur semak, kitai ulih meri kita ngagai house group ti semak enggau kita. Ya, ngagai bala ti uh, nadai house group, ya, bala ti bisi house group, okay, teruskan ya ngena house group kita ke udah bisi dia tu. Ya, nanti kita nadai, ya, tau madah awak ke kita ulih ngadu ke dini endur kita ulih uh, uh, bergempuru. Hari lima atau hari lima, oh, okay hari Minggu. Ya. Okay. Nya uh, siti berita kita. Lalu ke bukai awak ke kita bertanya ngagai office gereja atau ke meda dalam uh, WhatsApp group kita au nanti kita bisa nama-nama utai ka di update kita dia lah kita uh, bisa madah ke dia ya. Jadi sekali baru ngelalu ke semua bala kita indah ti datai pagi tu lalu siti utai mega uh, ngagai semua bala kita ya. Udah habis gempuru kita ya ke ngelama tau anang guai mulai ke diri au lagi laban kita bisi ngaga munyi ko, ko tadi siti hari ti special ngagai semua bala kita kelebih lagi ngagai bala pastor-pastor kita ya. Dia tu kita bisi 5 ikut pastor ya, puji Tuhan, amen. Wah, tepi jari lah Tuhan berkat ke kita. Wah, ba aku aku gagit laban Tuhan meri kita mayuh pemela ya, retinya mayuh bala domba ya tidak dibela. Uh, tadi aku nyebut 5 tadi ya, sikonya ba uh, nanga kabah menjadi kita uh, Britain ni ya begitu. Nadai. Ya udah datai ditu lalu ya ka engau kita udah pengawak tu lagi. Ya, jadi nyak mau utai ke dekat dikerja lalu bak kita ditu kita menggang lagi bisi 4. Oh, ngai ke kita saruk. Ya nyangka sekedak kita nak ngelala menjadi kita uh, Pastor Britain. Ya bisi engau kita ya. Jadi nyak utai ke dekat dikerja kita nyangka udah pengawaknya lagi ingat ke baru au anang guai mulai ke diri. Ya anang guai mulai ke diri. Okey, nyangka sari tu mega nyangka kita ngumpul pemerik lagi pun nyangka kita nak ngena uh, apa nama? Kita mansang ke mua tang bisik bala usher kita lagi nyadong envelope ngagai kita au, kita tahu bersedia ke nyak. Ya, minggu tu aja. Ya. Okey, ngau tu aku angkat ke kita berdiri, kita dekat terus nyerah kawak tu ngagai Tuhan. Ya, aku percaya siti utai Tuhan bisik di tengah-tengah kita. Ya, Roh Kudus Tuhan ti sama suba dia tu ia dalam setiap penghidup kita. Roh Kudusnya ti ngemai kita ngagai pemenal ti udah ditagak ke Tuhan. Setiap keperluan kita Tuhan nemu. Ya. Setiap utai tidak berguna ke kita Tuhan ngejukup. Amen. Haleluya. Haleluya Tuhan. Apa itu badas? Tuhan ti cukup balat rindu ke kami. Pagi itu kami sekali baru datai lalu berdiri bak dua tu ianya ketegal pemanah nuan. Ketegal pengasih nuan. Lalu pagi itu megak Tuhan kami nyerah ke setiap penghidup kami, ati kami ngagai nuan. Awak ke ati kami digagak baka ati nuan, ianya ati ti dekat seruran ngerinduk ke ati apai. Dekat medak awak ke penghidup kami terus diangkat, terus dikering jadi anak ti besai tuai di dalam nuan. Terima kasih Tuhan, berkat kegempuruk kami pagi tu, hari pun sampai ke penembuk ya. Indah uh, ngagai semua pengawak kami seterusnya, ngagai semua bala pastor kami. Awak ke Tuhan ngiring, awak ke Tuhan engau kami. Indah ngenyukup ka, indah uh, semua utai di, dikerjanya. Awak ke kena kami ngemuliakan nama Tuhan. Tuhan ngambil bagi, Tuhan uh, ngerjaya bagi pihak kami. Terima kasih Tuhan, iring berkat ke kami setiap pelayanan dengan puji sembah kami mega. Indah kami percaya hadirat Tuhan ngemenuh kedua tu. Kuasa Allah Ta'ala bekerja bak dua tu. Indah yati sakit Tuhan ngangkat. Pengerai datai ba setiap pengidup kami. Sukacita, shalom datai ba setiap pengidup kami. Oh kami oh sorak-sorai nyembah muji Tuhan ba endur tu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan dini-dini endur kami pagi tu. Menyadi kami ti dalam tusah, oh iya ti nempuh dalam semua pergumulan, Tuhan nuan enggau sida iya. Nuan meri pengering. Damai dalam setiap pengidup sida iya Apai. Terima kasih Tuhan. Awakka nama Tuhan siku aja dimuliaka, nama Tuhan siku aja ditingika ari atas semua iya. Semina dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami enda besampi. Amen. Amen. Haleluya. Shalom bala menyadi. Sekali lagi, shalom semua. Pagi tu aku rindu ninga sampi Elder Adul madah sapa ti begumul Tuhan bisi. Pagi tu aku deka kitai sebedau kitai start kitai deka madah ngagai kaban kitai sepiak-sepiak kitai deka madah Tuhan kitai berkuasa. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Kita percaya Tuhan kita berkuasa. Amen. Kita deka muji nyembah Tuhan enggau sepenuh hati kita. Haleluya. Woo! Haleluya. Harap kita semua madah. Wop semua. Tuhan Raja Maha Besar. Mari datang menyembah Dia. Sekali lagi, Tuhan. Tuhan Raja Maha Besar. Mari datang menyembah Dia. Mari kita katakan, Dia pencipta, Dia pencipta dunia ini. Dia membentuk gunung-gunung kehadirannya datanglah nyanyi bersyukur semua dengan bersuka bernyanyilah dia batu keselamatan puji dia Tuhan Raja Maha Amin Hey Mari kita katakan Tuhan Raja Maha Besar Woo! Mari datang menyembah Dia Sekali lagi Tuhan Raja Maha Besar Mari datang menyembah Dia Dia pencipta Dia pencipta dunia Dia membentuk gunung-gunung Kehadirannya datanglah Nyanyi bersyukur Mari kita katakan Dengan bersuka bernyanyilah Dia batu keselamatan Puji dia Tuhan Raja Amin Tiap kita madah Tuhan kita berkuasa Kita mesti madah Tuhan kita berkuasa Amin Dengan sepenuh hati kita Bukan kita nyebut ketul Tuhan Raja Maha Besar Woo! Okay, amin Okay, you guys ready semua? Okay, come on, musician. Tuhan Raja Maha Besar. Woo! Amen. Mari datang menyembah Dia. One more time. Come on, CBC. Tuhan Raja Maha Besar. Woo! Mari datang menyembah Dia. Dia pencipta, Dia pencipta dunia. Dia membentuk gunung kehadirannya datanglah nyanyi bersyukur dengan dengan bersuka bernyanyilah Dia batu keselamatan puji dia Tuhan Dia pencipta semua come on. Dia pencipta dunia Dia membentuk gunung-gunung kehadirannya datanglah Come on kita bersuka Dengan bersuka bernyanyilah Dia batu keselamatan Puji dia Tuhan Raja Dengan bersuka hey. Dengan bersuka bernyanyilah Dia batu batu keselamatan Puji dia Tuhan Raja Kawan sebisi dengan bersuka Hey! Dengan bersuka bernyanyilah Dia batu keselamatan Puji dia Tuhan Raja Maha Tuhan yeah. Tuhan Raja Maha Besar One more time Tuhan Tuhan Raja Maha Besar Beri kemuliaan bagi Tuhan kita Hey Tuhan besar Tuhan kita Maha Besar Tuhan kita ti pemadu besai Jesus Kristus Tuhan ti pemenuh berkuasa Yes Lord Tuhan nuan ti bekuasa dalam pengidup kami Tuhan Nuan ti atas segala raja Semina nama nuan Jesus Kristus ti patut disembah ti patut dipuji Yes Lord. Besar meh pengasih nuan Tuhan Lurus serta benar jalai nuan Siapa namanya? Raja semua bangsa Pemadu tinggi Mulia meh nama Sekira kita madah Besar meh pengasih nuan Besar meh pengasih nuan Tuhan Lurus serta benar jalai nuan Raja Raja semua bangsa Pemadu tinggi mulia Mulia meh nama Kita ngangkat ke nyawa kita eh. Patut meh Patut meh Nuan disembah Semua bangsa Semua bangsa manusia Laban Tuhan Tuhan Laban Tuhan Tuhan ti kudus Patut meh disembah Besar meh pengasih nuan Tuhan Yes Lord Lurus serta benar jalai Tuhan Raja di atas segala bangsa Raja semua bangsa Kita ngangkat ke nyawa kita Mulia Sembah meh Tuhan Patut meh Nuan disembah Semua bangsa manusia Laban waktu Tuhan ti kudus Patut meh disembah Angkat ke nyawa kita Sembah meh Tuhan Semua bangsa Laban nuan Tuhan Laban nuan Tuhan ti kudus Dalam sebisa kita ngangkat ke nyawa kita Kita sembah Tuhan Yes Lord Patut meh Tuhan Tuhan Laban nuan Tuhan Jesus Tuhan ti kudus. Patut meh Yes Lord Nuan disembah Semua bansa Laban nuan Tuhan Semua Laban nuan Tuhan ti kudus Patut Yeah Yes Lord Patut meh Patut meh Semua bangsa Laban nuan Tuhan Tuhan ti kudus patut meh Kita ngangkat ke nyawa kita Kita nyembah Tuhan Hey. Semua bangsa Laban nama Nuan Tuhan Laban Nuan Tuhan ti kudus Patut meh disembah Yes Lord Jesus Nuan patut disembah Nuan patut disembah Jesus Kristus nama Nuan Raja di atas segala bangsa Yeah. Kita sembah Tuhan Sembah We worship you, Lord. We worship you. Engkau yang layak disembah Engkau yang layak disembah Holy, holy Kudus Tuhan Kudus, kuduslah Engkau Tuhan Sembah nama Angkat nyawa kita Angkat hati Sembah me Jesus, Jesus Yes Lord Mari kita katakan layak dipuji disembah Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta dulu sekarang selama-lamanya Tuhan Yeah. Raja atas segala Namamu besar, namamu besar Mari CBC Yes semua Layak dipuji disembah Kaulah yang berkuasa Yes Lord Raja atas segala raja Namamu Tuhan Yes Lord Angkat suaramu Sembahlah Tuhan Layak dipuji Kaulah yang bertahta Dulu sekarang Raja atas segala raja Namamu besar Layak dipuji Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar termulia Terus berhati kita itu Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta dulu sekarang Kau tak pernah berubah selamanya Raja atas segala raja Namamu besar. Layak dipuji semua. Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan Yes Lord Amen Raja Hey Namamu besar We worship you Lord Dipuji disembah Dulu sekarang Raja atas segala raja Namamu besar termulia Jesus, Jesus Dikatakan Raja atas segala besar Raja di atas segala raja Raja Namamu besar termulia Yesus Kristus namamu Yesus Kristus namamu Raja di atas segala raja Mari muliakan nama Yesus Kita kita puji nama Yesus Kami sembah nama Kau yang bertahta Kau yang bertahta Yeah. Sembah namamu yang kudus. Yes, Lord Jesus, Jesus, Jesus. Kami sembah namamu Tuhan. Nama di atas segala nama. Jesus, Jesus. Holy, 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 holy. Kudus, kuduslah kau Tuhan. Kudus, kuduslah kau Tuhan. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus. Kuduslah Tuhan Allah semesta. Kudus, Kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembah. Kudus, kuduslah. Kudus, Kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, Kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembah. Kita dekat mana? Ku datang Tuhan dalam hadirat Berhiaskan kekudusan. Seluruh seluruh surga sujud menyembah. Ku tersungkur dan berseru. Ku datang, ku datang Tuhan dalam hadirat-Mu, berhiaskan kekudusan. Seluruh surga sujud menyembah. Ku tersungkur dan berseru. Mari kita serukan. Kudus, kuduslah, kuduslah. Allah semesta alam. Kudus, kuduslah Tuhan. Kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembah. Oh, kita ambil peluang tu. Kita dekat ambil tu masa kita dengan Tuhan. Secara personally kita, secara individu kita. Ku datang Tuhan dalam hadirat. Berhiaskan kekudusan. Seluruh surga sujud menyembah-Mu. Ku tersungkur dan Ah, kita pada Ku datang Tuhan. Ku datang Tuhan dalam hadirat-Mu, berhiaskan kekudusan. Seluruh Tuhan, seluruh Surga sujud menyembah-Mu. Kami datang Ku tersungkur dan berseru. Kudus, Kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah Tuhan. You are holy, Lord. Kuduslah Tuhan. Surga bumi. Mari kita katakan kudus, kuduslah. Kudus, kudus. Kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah. Surga bumi Tuhan. Surga bumi menyembah. Sembahlah Tuhan. Kau sentuh setiap hati yang mencari Engkau, Yesus. Jesus, Jesus. Engkau kudus Tuhan. Engkau kudus Tuhan. Hadiratmu, oh datanglah hadiratmu. Datanglah kerajaanmu Tuhan. Oh di surga. Eh, holy, holy. Oh, holy, holy. Hadiratmu Tuhan. Oh, hadiratmu datanglah Tuhan. Holy Spirit, Holy Spirit, jamah setiap hati Tuhan, jamah setiap jiwa yang mencari namamu Tuhan. Hey, Lord. We worship you, Lord. We worship Jesus, Jesus. Jesus, ini kerinduan hati kami. Kami haus lagi Tuhan Tuhan. Kami haus Tuhan. Shekinah glory. Sungguh baik menyembah Jesus. Semoga Tuhan menyembah Of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Fullness of your spirit. Shekinah glory. Segala Fullness of your Shekinah glory come. Fullness of your Shekinah glory come. Release the vision. Yeah. Release the fullness. Shekinah glory come. The fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness Lord. Of your Spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release, Kita pada kami nganti Tuhan. release. Kami nganti Tuhan Tuhan. Kami nganti Tuhan. Kami nganti Tuhan. Kami nganti Tuhan. Tamat itu Kami nganti Tuhan. Kami nganti Tuhan. Yes Lord Jesus. Kami nganti Nuan. Tama ditu. Yes, Lord. Berdiri dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan, mulia Shekinah, mulia Shekinah. Berdiri dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan, Mulia Shekinah turun, mulia Shekinah berdiri. Berdiri dalam hadirat Tuhan, Hey! berdiri dalam hadirat Tuhan, mulia Shekinah turun, mulia Shekinah berdiri dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan. Mulia Shekinah turun, mulia Shekinah iri ke Roh Kudus Tuhan, mulia Tuhan datang, mulia Tuhan datang, iri ke Roh Kudus Tuhan, iri kami, iri kami. Mulia Tuhan datang, iri ke Roh Kudus Tuhan, mulia Tuhan datang, Yes, Lord. mulia Tuhan datang, Iri kami, iri Yes, Lord. Roh Kudus Tuhan, mulia Tuhan datang. datang, Yes, Lord. Iri kami, Iri kami, Roh Kudus Tuhan, mulia Tuhan datang. Yes, Lord. Mulia Tuhan datang, iri kami, Roh Kudus Tuhan, mulia Tuhan datang, mulia Tuhan datang. Yes, Lord. Mulia Tuhan datang. masuk ngagai hadirat kekudusan Nuan, Tuhan. Lalu ngasaika pemanah Nuan. Nuan enggau tiap iku anak Nuan ti mengadap ngagai Nuan pagi tu, Tuhan. Nuan meluk tiap iku anak Nuan. Nuan merap tiap iku anak Nuan. Kami ngasaika peluk Nuan. Kami ngasai kehadirat Nuan. Kami ngasai ke Tuhan enggau kami. Pengasih Nuan amat nyata, Tuhan. Hadirat Nuan amat nyata pagi tu. Jesus. Terima kasih. Apai, terima kasih. Roh Kudus, terima kasih. Kami terus ngejuak ke pengidup ngerempu ngagai jari Nuan. Kami terus ngejuak ke pengidup ngerempu. Tiap-tiap ikut kami secara peribadi Tuhan. Secara ruang bilik. Secara, gereja. Ngejuak ke ngerempu ngagai hadirat Nuan ngagai Nuan si aja. Roh kami begulai ngau roh Nuan Tuhan. Nuan pagi tu kami ngasai ke pemanah Nuan, pengasih Nuan. Nadai leka jaku oleh nelang. Nadai leka jaku oleh madah. Hadirat Tuhan nyata. Pengasih yang besar. Pengasih Tuhan amat besar. Oh, haleluya. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. My beloved is the most beautiful Amin. among thousand and thousand. Thank you Jesus. My beloved is the most beautiful among thousand and thousand. My beloved, the most beautiful among thousand and thousand. Yeshua. Yeshua. Ah, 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 ah. Yeshua. Say nama Tuhan. Ah, ah, eh, Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua. Kita gagau ke nama Tuhan Yesus. Yesus. Yeshua, Yeshua. Perintah Yeshua Jesus mempelai lelaki ambai kami ti pemadu iya badas oh enda ulih dibanding ke enggau beribu ribu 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 orang Jesus Yeshua mempelai lelaki ambai kami ti pemadu iya badas. Jesus Cinta enggi Nuan Basa enggi Nuan Mulia enggi Nuan Lamaya Amin Cinta enggi Nuan Basa enggi Nuan Mulia enggi Nuan Lamaya Amin Perintah Perintah enggi Basa Mulia enggi Nuan lamaya Yes Lord Perintah enggi Nuan Basa enggi Nuan Mulia enggi Nuan lamaya Perintah enggi Nuan Basa enggi Nuan Mulia Jesus. Jesus. Oh, how beautiful you are. Berapa pemanah nuan Tuhan. Jesus, ti nadai bandingannya. Jesus, ti nadai tandingannya. Jesus, we love you. We love you. Jesus, haleluya. Naka pemanah dalam hadirat nuan Tuhan. Naka ya pemadas. Thank you Lord. Haleluya. Amen. Tebay jari ngau ngagai Tuhan Jesus kita. Tebay jari ngau inggal ngagai Raja kita. Oh, tebay jari ngau inggal ngagai oh tunang lelaki kita. Ianya Jesus Kristus. Haleluya. Haleluya. Kita ngelambai ke jari kita. Ngagai tunang lelaki kita. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Nuan badas. Nuan pemadu badas. Pemadas Nuan adalah kajaku oleh Allah. Pemadas Nuan adalah kajaku oleh Mada. Jesus, thank you. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Jesus. Amen. Amen. Wow. Thank you, Lord. Kita ka ngangau ka bala anak kita. Okay, sebedau sida ngagai namanya ngagai Children Church sida ya. Okay, kita dekat ngangau ke semua bala anak. Wow, rindu medak bala anak kita. Amen. Haha. Amen. Ngau semua bala pengajar sida ya. Wow, kita rindu medak bala anak kita. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap ikut bala anak-anak kami Tuhan. Kami rindu medak tiap ikut bala anak kami. Ngenatai ke derempu ari miat Tuhan di tempat diiring ngau pengamat leka jakuk nuan. Laku lalu leka jakuk nuan nyak terus terus nempak ngagak sidak ya. Nyadi anak ti nangi ngasi ke nuan. Nyadi anak ti diberkat oleh nuan. Nyadi anak ti amat-amat dikena oleh nuan. Nyadi kegaram ngau penampak. Apai terima kasih ke semua bala pengajar. Terima kasih ke tiap ikut sidak ya Tuhan. Berkat sidak engkau penemu dalam ti datai rinuan pagi tu Tuhan. Urapan ti berlipat ganda diurapi, diberi, diirik ngagai tiap ikut sidak ya. Jesus, kami nyerah ke, kami nyerah ke Children Church pagi tu ngagai iriang nuan siku aja. Dalam nama Apai Anak, Roh Kudus kami dapat sampai. Semuanya buat. Amen. Tepuk jari ngagai bala. Wow. Bye-bye nak. Wow, tempat jari ngagai Tuhan. Tuhan kita pemadu ibadah. Amen. Amen. Ya, demalam megak bala youth. Okay, bala youth bisik bergumpuruk di tu. Wow, terima kasih ngagai Tabitha. Amen. So, Tabitha tik jadi ke yes, jadi ke pastor bala youth. Ya. Amen. Ya, so kita okay, okay 5 6 ikut pastor dah. Okay, so nama titik nyadi malam cukup rindu utik medak pengawak ti kerja Tuhan. Okay, lalu YB datai malam. Okay, now leka jaku YB kita nemu nama jaku iya udah sida iya meda uh, presentation okay uh, nama nya utai ke dikereja bala youth muda-mudi kitai. Ku iya madah jaku English baka tu I want to be the instrument of his love. Nama reti jaku nya? Iya madah aku ka nyadika perengka pengerindu Allah Taala. Wow. Iya meda iya indah sualan. Okay. Kami duai Pastor Philip begulai enggau uh, uh, ya, YB enggau sekretari iya. Soalan ti dengkah bala muda-mudi dia, leka jaku soalan nombor satu, enti kita bisi 24 jam, nama pengawa ti ka dikereja kita? Ui, kami berbincang dia enggau sida. Lalu sekretari nya manchal ke nya dah. YB, nama ka dikereja dia enti dia bisi 24 jam? ya. Udah nya soalan ti ke dua. Okay, uh, check me. Yes. Nama soalan ti kedua? Ha? Okey, nama utai ti ngasuh nuan gaga, happy? Ya, nama utai ngasuh nuan happy? Duit, pangkat, reta tengira, nama ti ngasuh nuan happy? Wow. Siku nya nanya YB, YB, ku ya. Nama ti ngasuh dia happy YB? Hmm, ku YB. okay. But Lebuh kami bejurai indah lebuh maya udah abis makai begulai ya enggau YB wow meda iya tebuka. Kita nemu nama pengawa ku iya padah ngagai aku aja nama pengawa da kereja kita. Wow iya deka nyadi instrumen nyadi perengka pengerindu Allah Taala. So sekali agi okay, terima kasih ngagai Tabitha, ngagai Cikgu Ipah, Pastor Philip, enggau semua bala ketuai sida magang. Wah, MC da malam, wah best. Ya. Amen. Tembak jari ngagai MC. Inggal lagi lah. Okay. Good ya. Amen. So Tuhan Tuhan mana? Amen. Ngau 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 tiap ikut kita. Ya. Amen. Di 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 ari miat now. Okay. okay, Tuhan kita badas. Tuhan kita cukup yang mana. Laban nya ke pengerindu teka kita. Lalu uh, siti dak kai dekat teguk ku pasalnya. Ku yang madah nama perambu kita ngau muda-mudi. Peluang lah aku lah nyebut leka jaku ba Melakai. Ya, bejaku pasal ati apai ngagai anak, anak ngagai apai. Amen. Kita ketuai besai. Laban mimit dak aku ka nyebut tu. Tak nak nyadi di break aku. Okay. Mayuh YB they interested to win election but not the next generation. Okay. Beri aku mimit lah ngai ke kelalu lalu. Okay. okay. Laban ya amat bisi ngembuan pemerat ati teka meda utai ti besai nyadi. Amen. Wow. Aku mega baru datai ari Dubai enggau Bahrain. Okay. Nama utai kerja Tuhan dedin cukup luar biasa. Nya kebuah pagi tu aku ngasai ke urapan Tuhan pagi tu nang cukup luar biasa. Utai ke nama nya um, tema leka jaku dian kena iya nya tirai dibuka. Tirai. Okay. Tirai dibuka. Uh, aku nak ulih terus terang laban tu live, okay. Utai ti beguna, utai ti badas amat dia tu nyata nyadi. Iya nya Tuhan bekerja ngeluar biasa. Nitihka ada ketu baka cherita tuai kitai kelia atauka tang tu cherita orang Arab. Bahrain Bahrain kenu ko cherita dia iya nya dia mah the Garden of Eden. Taman Eden. Orang Arab ti jauh-jauh, ti jauh-jauh menua, okay, bayak nya ari ya Arab asal ya Arab, okay, jauh-jauh. Enti orang nya mati, dianjung sida ya ditumbak ke ba Bahrain. Kami diasuh sida ya ngambil gambar proof, okay, endur kubur-kubur lama nya. Okay, kubur-kubur lama nya. Nama pengarap sida ya, kenu ko pengarap sida ya. Laban ti dikubur kia, dia, di dia, jampat agi ngagai serega laban nya semak agi ngagai serega. Okey. Lalu penyelai menua nya mega, penyelai menua nya pasir magang-magang, menua pasir. Ya, pasir dikeliling oleh tasik. Tang penyelai menua nya ai tabal tak ulih pansut ba tasik siti lalu ba pantai siti. Wow. Tuhan bekerja enggau luar biasa. Amin. Tang kelimpah ari nya mayuh agi utai ke bukai ti nan tulih ditusui aku ba mua mayuh ya. Okey, utai ti nyadi uh, ba menua nya. Wow, lebuh maya gempuru ba dua-dua iti endur. Baik ba Dubai, uh, ba Bahrain dulu tauka ba Dubai. Tuhan bekereja. Tang siti utai negu aku kena ku nyimpul iya. Penerobosan ti nyadi ba menua nyin deka ngemai penerobosan ba orang mayuh ba menua Malaysia tu. Amen. Haleluya. Nya utai ti nyadi. Ya, penerobosan breakthrough ti nyadi ba menua Arab deka meda breakthrough ba menua kitai Malaysia tu. Nya utai ti besai deka nyadi. Amen. What is that? Oh, Malaysia um, ukai semina elbow, okay. Malaysia mega nyadi enti ngagai menua Arab din penyelai-nyelai menua Arab. Okay. Lebuh sida iya meda menua Malaysia, Arab meda menua Malaysia, sida iya temegah enggau kitai Malaysia. Lebuh kitai Malaysia kin, au, siti da. Kebuah kami mudah-mudah nal ngagai menua Bahrain, raja menua Bahrain nemu kami datai kia. Iya meri blessing. Ya, meri blessing. Enti nyema lah ha, enti nyema aku bisi duit. Okey. Ka tusah-tusah mega aku ka ngenatai ke dalam pukin dah. Okey, nya tu runding mensia aku lah, ha, runding mensia. Ka tusah-tusah. Aku ke kin laban nya kena berkat lah. Okey. Tang nama utai ti nyadi, laban lebuh datai din, Semalam aja hotel nya 1600 ringgit. Keni kemaya nya dah. ya nya muka aku madah enti aku bisi duit ka ati dua tiga aku ka ngambi tak seribu lebih nya semalam dah. Nah. Pemakai dah. Sekali pemakai tengah hari Pemakai entah nemu nama kebuah kuat nusui tu nah. Okey, pemakai tengah hari aku nak meda nya bakih aku meda Darren meda. Okey, apu balat merega tu ke ya laban sida nya madah. Okey, uh, nama-nama kita ke datai dudi agi tu iya nya tengah hari kita ulih ngorder dikumbai sida iya room service. Kita nemu ber, order aku uh, biryani ayam enggau uh, jus jus um, uh, kita nya deh. Kita nemu berapa harganya? 200 lebih. Apa eh ku aku nadai naka mutai nya dah. Ngan kami dia berapa ringgit jak tu kau. ya. Ya. Eh. Nama awan nyadi tua kila kayu awan. Okey, sedang tak utai ke nya utai ka sebut ku tu utai ke kerja Tuhan ngeluai agi ari nya. Ya, alu siti dak mega. Aku nak nemu orang ke orang ke menganjur nya ngai madah. Okey, ya orang ke orang ke merekat kita tu yang ngai dipadah ku ya. Ya, ngai nyebut nama. Semua pemakai kami dia di upgrade magang ngagai tak nemu nama star nya aku nak nemu. Okey. ya. Tang aku kena tan perut nya pedih perut asai. Tang munyi ku aku nya berkat Allah Taala. Amin. Wow. Luar biasa. Anyway, terima kasih ngagai Tuhan ngagai semua utai nya. Amin. Lalu terima kasih ngagai bala raban ti besampi ke aku. Lalu Tuhan bekerja nengah gereja kita, nengah menua kita, nengah. Wow, menua this is truly the end time. Aku meda utai ti nyadi. Ya, enti kita ka nemu berandau enggau aku au. Ya, this is truly Tuhan bekerja ba akhir zaman tu. Ya. Okey, topik deka diberi aku deka diajar aku pagi tu. Inya tu mega siti genteran ti diambi aku ari nyin, ulih aku ari nyin. Iya nya ba satu Korin 6 Ayat ke 12 ngagai 17 aja. Empat iti aja puin ke diambi ku diajar pagi tu. Enda ulih panjai mimit ya. Kitai bisi pengawa lagi. Okey, ba ba uh, aram kitai muka ngagai uh, satu Korin bab ti keenam. Bab ti keenam, baris ke-12 ngagai berapa? 17 ti nyebut munyi tu. Sekeda kita deka nyebut, Aku tau ngereja sebarang utai. Nya amat. Tang ukai semua utai manah ke kita. Aku tau ngumbai diri, Aku tau ngereja sebarang utai. Tang aku enggai ngasuh sebarang utai nya ngaga aku nyadi ulun iya. Ayat ke-13, Bisi mega sekeda orang deka nyebut, Pemakai guna perut, lalu perut guna pemakai. Nya amat. Tang, Allah Taala deka madam kedua-dua iti nya. Iya deka ngalah, deka ngerusak kedua-dua iti nya. Tubuh kitai ukai dikena ngereja utai ti kamah, tang dikena ngereja utai ke Tuhan. Lalu Tuhan ngereja ke guna tubuh. Ayat ke-14, Allah Taala udah ngangkatka Tuhan ari mati, lalu Iya mega deka ngangkatka kitai ngena kuasa Iya. Enda kita nemu semua bengkah bagi tubuh kita saum enggau tubuh Kristus? Kati patut aku ngambi sebagi tubuh Kristus lalu ngaga iya nyadi sebagi Tubuh indu sundal enggai nyadi. Ayat 16. Tauka kati kita enda nemu lelaki ti saum enggau tubuh indu sundal nyadi setubuh enggau iya? Bup Kudus terang bendar madah, seduai deka nyadi setubuh. Nau deka nerangka leka jaku tu, Lebuh bejaku ke pasal nyundal ngagai indu sundal, nya ukai semina ngagai sundal ti ditemu kitai. Tang ngagai lebuh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai kuasa pemetang. Nya nyundal mega sebut jaku Tuhan. Okey, nyundal mega. Okey, legi ku nerangka nya dalam agi. Au. Ayat ke penudi endal bacha ayat ke 17, tang iya ti besaum enggau Tuhan nyadi saum roh enggau iya. Tema pagi tu diambi aku, Setubuh dalam roh enggau Tuhan. Enti kita meda spiling roh dia, iya nya huruf roh, huruf mit. Betul enda? Bisi kita meda dia huruf mit? Okey. Nama reti huruf mit roh dah? Bejaku ke pasal roh mensia. Amin. Sebutlah ke jaku roh mensia. Reti jaku nya roh kitai mensia. Begulai enggau Tuhan. Ya, kitai begulai enggau Tuhan, Tuhan begulai enggau kitai. Amin. So nya reti jaku nya reti nya kitai saum segulai. Nya kebuah ngelama tu aku selalu nyebut kitai tu pemai Kristus. The carrier of his presence. Pemai hadirat iya. Amin. Pemai hadirat iya. Nah, kitai meda siti-siti nombor satu. Okay. Nama utai ke kitai deka bisi empat iti ka disebut aku bejaku pasal setubuh dalam roh enggau Tuhan. Nemu satu nama pengawa kitai. Kitai ti setubuh, kitai ti begulai, Tuhan enggau kitai, kitai dalam iya. Nemu satu ngereja pengawa ti mai penguntung. Sebutlah ke jaku. Ngereja pengawa ti mai penguntung. Amen. Nah, peratika leka jaku Tuhan dia madah. Ba satu Korin enam ayat ke 12, nama sebut leka jaku dia madah, kita ulih ngereja semua utai amat. Nama kebuah nyebut Tuhan nyebut amat? Laban siti utai ti enda ditegu Tuhan, iya nya peneka, our will, kehendak kitai. Betul enda? Iya nya pilihan kitai empu deka datai ngagai Iya. Pilihan kitai empu ti deka nulak Iya. Tang dua-dua pilihan mega dua-dua bisi upah. Kitai datai ngagai Iya bisi upah. Kitai nulak Iya bisi upah. Kitai ngasika jaku Iya bisi upah. Kitai enda ngasika jaku Iya bisi upah. Nemu tu aku ditu? Yes. Dua-dua bisi upah. Tang siti ni ti ka dipilih kitai ti setubuh enggau Tuhan Jesus. Pilihan kitai empu. Tang leka jaku Tuhan dia madah, ya, kitai enggai nyadi ke ulun sapa? Ayat ke-12, kitai enggai nyadi ke ulun pengawa nya. Amin. Haleluya. Okay. Jaku Tuhan dia madah, tang ukai semua utai mai penguntung, kitai enggai nyadi ulun semua utai nya. Kitai enggai nyadi ulun pengawa ti dikereja kitai nya. Nya alai, kitai ti setubuh enggau Tuhan kitai nemu pengawa ti dipilih kitai, pengawa ti dikereja kitai. Nya kebuah kitai selalu nyebut utai ti munyi tu, tukuh pendiau kitai begantung ba utai ti ditemu kitai. Demalam aku bejaku ngagai bala nembiak, ya, enti pemun kitai nya goyah, lemi, bekeni ke kitai deka ngering ke diri empu, kitai nyadi mangsa ukai nyadi pemenang. Kitai deka nitihka utai ti ngelingi kitai, utai ti diasai kitai, ukai nitihka peneka Allah Taala ba pengidup kitai. Dinga tu. Aku nandu nya baru. Kitai deka nitih utai ti ngelingi kitai. Reti utai ti ngelingi nama utai ke disebut orang ulih mempengaruhi runding nuan. Enti nuan nadai pendirian nemu jaku Tuhan. Enti nuan mega nombor dua pengasai nuan, emosi nuan. Ya, emosi kitai. We all have emotion. Ya emosi. Ada ke kitai ka ngasuh emosi nya ngalah ke Tuhan, roh Tuhan ti di dalam kitai? Nya kebuah leka jaku Tuhan madah awak ke our spiritual growth um, penumbuh pengidup rohani kitai betumbuh agi ba pengidup kitai. Nya tu ulih ngalahka dunia, utai ti ngelingi kitai, enggau pengasai kitai empu. Amin. Peratika jaku tu tadi. Kitai ngereja semua utai amat, tang ukai semua utai mai penguntung. Kitai enggai nyadi ulun semua utai. Reti jaku tu, kitai deka ngereja utai ti mai penguntung. Sebut leka jaku, aku deka ngereja utai ti mai penguntung. Ya, ti mai penguntung. Nama utai ti mai penguntung ngagai kitai? Ti mai penguntung disebut ba satu Timoti. Okey, ba satu Timoti bab ke-enam ayat ke-18 ngagai 19 bejaku ke pasal kereja ti badas. Lebuh kitai macha ba ba Timoti nya, okey, leka jaku kereja ti badas, kitai nugung, sebut ke jaku nugung. Nugung ke nama? Uji kita macha nya, nugung ke nama? Pengeraja kitai di serega. Wow, ngelama tu aku nak peda ke nya. Tang jaku Tuhan, kitai nugung ke pengeraja kitai di serega. Wow. Kereja ti badas ti nulung orang ti mantu orang ti ngereja ti ti manah ngagai orang. Munyi ko iya uh, uh, YB demalam, nyebut leka jaku aku deka nyadi saluran nyadi ke perengka pengerindu Allah Taala. Nugung ke nama? Pengeraja di serega. Wow, ba satu Korin 15 ayat ke 58 nyebut, semua pengawa ti dikereja kitai ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi. Nya kitai nemu. Semua pengawa ti kereja kitai ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi. Semua pengawa ti dikereja kitai ba dunya tu nya ungkup dunya. Tang semua pengawa ti dikereja kitai ke Tuhan, iya. Nugui kitai nugungka pengeraja kitai di serega din. Siti ni ke dipilih kitai, iya ti sementara tauka iya ke dikekal belama iya. Pilihan ba tangan nuan empu. Nama agi leka jaku Tuhan ditu madah? Okay, leka jaku iya madah, giga dulu perintah Allah Taala, lalu semua utai deka diberi ngagai nuan. Nama reti leka jaku giga dulu perintah Allah Taala dah? Ya, giga dulu peneka iya ba pengidup kitai. Temu Tuhan. Tuhan nak ngawak ke nuan kediri. Tuhan nak kala ngasuh anak iya lapal pungkang. Bisi orang ninga aku? Tuhan enda kala jaku semak baka tu. Enda ngasuh anak iya baka anak piatu balu. Iya ke nadai apai indai. Allah Taala apai kitai ti ngemataka kitai. Allah Taala apai kitai ti ngelindung kitai. Allah Taala ti disebut kitai iya enda tinduk, enda ngantuk, bayak kitai tinduk, bayak kitai bejalai, Tuhan enggau kitai. Amin. Indah lebuh maya kitai tinduk. Nama pengawa Tuhan? Ngasuh semua utai ke ditanam kitai nya tumbuh megang. Amat enda? Kala kita meda dani pagi, ih enda besai agi sayur ku tu dah. Kala kita meda, kita ngasuh nya besai. Allah Taala kitai maya nya tinduk amat enda? Ha, Allah Taala bekereja malam hari. Siang hari iya bekereja. Kunchi kitai datai ngagai iya. Giga dulu perintah Allah Taala. Amin. Giga dulu perintah Allah Taala. Ya, perintah iya mega bejaku munyi tu. Awakka perintah iya sampi Jesus. Awakka perintah iya datai lalu peneka iya nyadi. Tu mah pengingin ati kitai, pengawa ti ka kereja kitai, kitai ti setubuh dalam roh enggau sapa? Enggau Tuhan. Nama kebuah? Injil John 15 nyebut, kitai tu semak ke baka dan, Jesus nya pun iya. Kitai enda ulih mansut buah kediri. Dan ni tu ngemansut ke buah kediri? Nadai. Enti orang madah bisi, bula iya nya. Ya, nadai dan enda ulih ngemansutka buah kediri. Baka nya mega kitai mensia. Kitai mensia enda ulih ngubah diri empu. Kitai enda mensia enda ngasuh enda ulih ngasuh diri empu badas. Enda ulih. Dinga tu, enda ulih. Ya. Semina Allah Taala aja ulih. Amin. Poin kedua. Okey, tu poin kedua ba ayat ke-13 ba 1 Korin bab ti ke-6 tadi. Ya, nama pengawa tubuh kitai ti sama setubuh enggau Tuhan. Tubuh ti digaga ngemulia ke Allah Taala. Sebut ke jaku, tubuh aku digaga ngemulia ke Allah Taala. Amin. So nya pengidup kitai tu. That is our purpose why God build us, make us. Ya, awak ke ngemulia ke iya ti ngaga kitai. Awak ke ngemulia iya ti ngemansut ke kitai ngagai dunya tu. Awak ke ngemulia ke iya. Ngemulia ke sapa? Ngemulia ke Tuhan, ukai ngemulia ke nuan. Enti iya bejaku ke pasal sapa Aku nyu tingat ke siku orang ti rangka. Ya, siku orang ti raja ti rangka ngai meri ngai meri lebuh David minta pemeri ari iya ngasuh ti nya. Sapa nama iya? Ba ah? Ingal agi sapa nama iya? Iya ke bam nya sapa nama? Angka Nabal, okey. Okey. Angka Nabal. Nabal. Okey, rujukan ngagai semekat lama. Okey, ngai ke kita nemu hmm, betul nak terpeda pasal nya amat nak. Hmm. Okey. Engka Nabal, nama utai ti nyadi? David, iya ga naka ulih nyaga jelu Nabal. Nabal orang kaya. Udah nya, lebuh maya pengerami siti, iya ngasuh orang ti enggau iya ngagai Nabal minta sekeda anak kambin kini, anak bedus kini. Nama ku Nabal madah, Eh bulu mah aku enggai meri dik dah. Nama udah nya nyadi? Nabal laban iya gemuk. Orang nya pulai, iya terus kena heart attack. eh, kati amat cerita nya? Amat. Baca jaku Tuhan. Iya. Okay. So tubuh kita itu digaga awak ke ngemulia ke Allah Taala. Kita itu diberkat awak ke kita nyadi ke berkat ngagai orang bukai. Amin. Bisa orang dengar aku? Awak ke nama awak ke kita nyadi ke berkat ngagai orang bukai. Ya. Perati ke leka jaku Tuhan dia madah. Nyangka bisi mega orang nyebut pemakai ke perut, perut ke pemakai. Tang dua iti nya deka dirusak ku Tuhan madah. Nama Tuhan orang dunya tu perut sida iya empu. Sida iya ngereja pengawa ke perut sida iya empu. Tuhan madah ka dirusak. Nama pengawa kitai ti setubuh enggau iya dah? Kitai ngena tubuh kitai tu nyadika perengka. Nyadika perengka ngayanka pengerindu iya mulia ke Allah Taala. Amin. Wow. Nama kebuah laban tubuh udah digaga dikena ngemuliaka Allah Taala. Tubuh kitai tu udah dibeli iya. Enggau darah tuchi iya. Amin. Sebut leka jaku, aku udah dibeli. Enggau darah Tuhan. Nya kebuah kitai enda arapka darah jelu, darah babi, darah manuk. Kitai tu udah dibeli. Darah Tuhan nyadi ke genselan kitai. Amin. Amin. Lalu nya nya mega nyadi uh, kebuah kitai tu dikesemaka. Kitai tu nyadi ke garam. Garam kena nama? Nyadika perengka dikena ngenanka dagin ba endur nya. Kitai dikesema ke nyadika penampak. Penampak kena nama? Nerang ke endur ti petang ba endur nya. Anang-anang agi kitai ti nemu Tuhan tu, ya, kitai ti udah nemu Tuhan tu ti dikumbai penampak, kitai nyu baka orang ti dalam petang. Atau ke kitai ngiring orang ngereja pengawa petang, betul nya? Aku nanya kita betul nya? Salah. Amin. So kitai ti udah bisi penampak Jesus, kitai patut nerang, madah, nunjuk ke penampak ngagai orang ti di dalam petang tu. Di dalam dunya ti petang tu. Amin. Bacha ba Injil John penudi endal, sapa Petara ba dunya tu? Kuasa pemetang. Nama pengawa iya? Ba satu Korin 4 4, pengawa iya mempal runding orang. Ngasuh runding orang nya enda tepeda ke pengamat. Enda ka leka jaku Tuhan madah enti kitai nemu pengamat, pengamat ngelepaska kitai. Betul enda? Iya, reti jaku nya enti kitai enda nemu pengamat ngedi pempal ulih kuasa pemetang nama utai ulih kitai? Utai ulih kitai, kitai nyadi mangsa ukai nyadi pemenang. Kitai nyau sinat sinat ngenat ke lagi nyau siu siu nyau mengih mengih nama penyadi. Ya. Padah ngurus piak aku enggai sinat sinat. Padah ga aku enggai siu-siu. Ya, padah agi aku enggai mengiah-mengiah. Nama ka kitai semua timbal nya dah. Ka kitai aku manjung gaga haleluya nerima berkat ari Tuhan, nerima pengidup ari Tuhan. Amin. Kala orang terima kasih Tuhan berkat nuan. Kala pia kah? Kitai gaga ati uji gamal ke gamal ke tiap iku orang ti nerima nerima mangkuk. Pingat. Amat enda? Amat enda? Enti sida iya bisi baju yang ti paling best nya kena sida iya bah. Ya. Kala kita meda orang nerima pingat? Ya, gaga. Apatah lagi pingat ti diberi Tuhan ngagai kitai. Berkat ti diberi Tuhan ngagai kitai. Adakah kita gaga atau ke tusah nerima nya? Aku enda nemu, aku gaga ati iya. Ya. Tang mayuh kedua Kristian enda nemu, ada ke nya nerima, ada ke nya enda, mengka lembau belama. Padah ngurus pia anang lembau. Amin. Haleluya. Wow. Amen. Poin yang ketiga. Okay. Poin yang ketiga. Kitai ti setubuh enggau Tuhan nama pengawa kitai. Tubuh kitai nyadi ke perengka tubuh Kristus. Sebut, tubuh aku nyadi ke perengka tubuh Kristus. Amen. Enda ga tubuh kitai tu We are the temple, kitai tu nyadika rumah Allah Taala, betul enda? Reti nya Iya diau dalam kitai. Kini-kini kitai tu pegi, dinga tu, kini-kini kitai tu pegi, Tuhan enggau kitai dia. Amat enda? Nya alai hati-hati kini kita pegi. Ha? Laban Tuhan enggau kitai dia ba. Amat enda? Enti ati kita te ketap ketap, tak kiput kiput lebuh ngagai utai ti enda patut alai kitai ti nemu Tuhan, anang negu nya, anang kia sekali-kali. Amat enda? Aku minjau kesaksian bakih aku awan. Okay. Ulih ha? Okay. Sekali iya. Okay, bisi orang pemesai ari Malaya nya datai, lalu lu iya dasuh orang ngemai orang nya ngagai kini kia. Ngagai utai ke kumbai kelab. Hmm. Okey, kenu ko enda nemu lah. Enda entu ulih panjai endal ke cerita aku diau, kita nemu lah. Tang nama utai ti nyadi aun madah Tuhan tu enggai nyadi. Ah, tu nama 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 jaku lawat dia. Uh, Okey haram bisi jaku kena eh ningat aku. Okey uh, tu ngai nyadi Tuhan ngai nyadi ku kitu aku tu penampak. Ku iya udah nya sekali nemu jaku merjan kita. Sapa enda nemu jaku merjan? Sapa enda nemu diri ke jari? Okey. Okey mayuh enda nemu. Okey sekali uh, uh, nama merjan. Okey, utai ke begelaga ba tubuh kitai nya ya baka allergic, baka allergic. Okey, baka allergic nya tak datai tak ngelaban tubuh iya. Ya. Iya madah ngagai bos, "Bos, enda ulih aku ditu nya peda di tubuh aku tu." Takut orang nya. Oh amat amat pulai dek orang pulai. Tang lebuh iya pulai, start iya motosikal, ni nama nadai agi dah. Wow. Nama cherita aku tu? Enti kita nemu utai nya enda patut alai kitai ti nemu Tuhan ngelawa kitai anang kia. Amin. Anang nganti merejan datai. Okey, tu kisah benar. Cherita benar. Ka nemu dalam agi tanya Brown. Okey, nama utai ti nyadi maya nya. Ya, so leka jaku ditu madah. Dinga tu. Poin ketiga, tubuh kitai perengka tubuh Kristus. Nyadika nama? Nyadika saluran berekat Kristus. Nyadika saluran nama? Pemai pengerindu Tuhan. Nyadika nama? Nyadika perengka dikena ngemuliaka nama Allah Taala. Amen. Amen. So nya alai ba baris keenam enggau baris ke Baris ke-15 ngagai baris ke-16, leka jaku dia madah, Anang nyundalka tubuh diri ngagai pengerindu dunya tu. Leka jaku nyundal dikena ku dia, okey. Anang nyundal ke pengidup kitai tu ti udah dibeli Allah Taala enggau darah Iya ngagai utai ti ba dunya tu laban enti kitai nyundalka diri empu enggau dunya tu kitai nyau setubuh reti setubuh sebaka enggau dunya tu nadai bida enggau dunya tu jaku tanya kitai ti setubuh enggau Tuhan Jesus ka kitai nyampur tubuh kitai tu enggau tubuh dunya? Aku enggai. So, pengawa ti dipilih kitai, kitai ti setubuh enggau Tuhan Jesus deka meda tubuh ti udah dibeli Iya tu, iya nya tubuh ti tuchi, tubuh ti beresi. Nya alai worship pagi tu. Thank you Matthew. Ya. Tu it was so good. Ya, bejaku ke pasal Jesus. Sapa Jesus mepelai lelaki kitai? Amen. Tunang lelaki kitai. Wow. Jaku pasal tunang lelaki kitai deka Tunang lelaki deka meda kitai ti nyadika tunang indu iya beresi, kudus, enda musuk-musuk. Nemu jaku musuk-musuk? Ya, nemu jaku musuk-musuk? Okey, erti nya nadai pendiau. Okey. Iya enda likun. Tang jaku ke diajar Tuhan ngagai kitai iya nya awakka kitai likun, awakka kitai nadai litan. Haleluya. Tu iya nya jaku Tuhan. Kitai mesti ngelurus kediri empu enggau Tuhan lalu nyadika perengka ti dikena iya. Sebut leka jaku, leka jaku ngelurus kediri empu enggau Tuhan. Amen. We must align ourselves with God. Only then we know His will. Nya baru kitai nemu enti kitai ngelurus kediri empu enggau Iya, nya baru kitai nemu peneka Iya di dalam pengidup kitai. Peiring iya ba pengidup kitai. Nya baru kitai mega enda buta. Kitai tepedaka nama utai ti dikereja Allah Taala ba maya tu, ba musim tu. Aku nyu tingatka berapa iku agi ingatka cherita The Ten Virgin, sepuluh iku indu dara. Diri ke jari sapa ingat cherita nya? Satu, dua, tiga aja. Sepuluh indu dara. Okey. Dini inu nya? Ba Luke berapa? Ha? Ingat lagi. Matthew 25. Dini agi ba Luke mega bisi. Okey, bacha nya. Okey. Now, leka jaku Tuhan dia madah sepuluh puluh iku dia indu dia semua dikumbai indu bungas tinduk magang. Tinduk magang tang nya ngelambangka gerija nya. Nama reti jaku tinduk dah? Reti jaku tinduk enda nemu utai. Orang tinduk nemu utai ke enda? Nama tu ketemu iya? Bekuruh. Amat enda? Nya aja. Enda nemu utai. Nya reti leka jaku nya dah. Anang kitai baka orang ke sepuluh nya. Sebut, aku ukai baka orang ke sepuluh. Nang puji Tuhan ga lima iku dikumbai pintar. Ya, lima iku jauh agi nya nadai. Ya, kelima iku nya belik lah. Enda besedia. Lalu lebuh orang ngerak, dani, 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 lima iku tepintal bisi minyak nyediaka diri empu. Tang utai ka disebut aku ba ayat keenam, ayat keenam kitai iya nya ba entara orang ti ngerak. Ba pukul 12 malam, iya kumpulan sida tu ngerak orang ke tinduk aja. Dani, dani, dani. Nadai awak agi kitai tu. Ya. Mempelai laki datai. Sampi aku, awakka kitai ti ngelala Allah Taala nyadika perengka Iya ngerak tubuh Kristus, nadai nadai hari agi kitai rindang ba dunya tu, ba utai ti dikereka ulih dagin, dikereka ulih nama enda ti disebut pengawa dunya. Anang rindang ba utai ti bansa nya, tang awakka kitai mutalka pengidup diri empu datai ngagai Tuhan. Amin. Amin. Lalu ngena pengidup diri empu, tubuh kitai tu nyadika perengka ti dikena Iya. Nyadika perengka ti dikena Tuhan. Kepenudi andal, puin yang keempat, nama reti jaku setubuh tadi. Okey, setubuh dalam roh enggau Tuhan. Reti leka jaku nya, ya kitai ngereja visi enggau misi ti begulai enggau Apai di serega. Amin. Nya reti leka jaku nya. Okay, kitai ngereja misi enggau visi begulai enggau Apai ti di serega nengah Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus. Nama misi Iya? Misi Iya deka meda perintah Iya datai lalu peneka Iya nyadi. Perintah Jesus datai, peneka Iya nyadi. Amen. Ba Genesis ba pemungkal bab ti kesatu, lebuh Adam enggau Awa sida nya bedosa, nya ti ngasuh perintah ti diberi Allah Taala ngagai sida iya enu diambi ari sida iya. Ya, kuasa ti diberi ngagai sida iya diambi ari sida ketegal sida ti bedosa. Dosa Ngelarika kuasa Tuhan. Tang Jesus Kristus mulai ke nya baru ngagai kitai. Sebut leka jaku, Jesus Kristus mulai ke perintah nya baru. Mulai ke kuasa nya baru ngagai pengidup kitai. Ingat, semina dua iti aja perintah. Perintah Allah Taala diketuaika Jesus Kristus ti nyadi Raja enggau perintah kuasa pemetang ti diketuaika ulih antu. Nama pengawa antu? Nama pengawa antu? Pengawa antu enchuri, munuh, ngerusak. Nya pengawa antu. Ya, nya kebuah lebuh kita nyenggai orang mati anang anang nyenggai nama pengawa kita nyenggai antu. Ukai nya seniang sanu sebut. Okey, anang nyebut orang ke mati nya antu. Laban antu enda manah. Ya. Bisa re ninga pengawa antu munuh, ngerusak. Ya. Tang perintah dua iti. Perintah siti iya nya apa? Perintah penampak ti ketuai oleh Tuhan Jesus. Lebuh kitai ba dunya tu kati perintah udah datai udah iya dalam kitai, iya enggau kitai. Amin. Amin. Haleluya. Perintah Allah Taala deka ngelekai, deka ngemesai, deka besai nengah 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 tiap iku kitai. Haleluya. Amen. So nama agi visi iya nyelamatka semua mensia. Awakka nadai siku ari kitai iya ari kitai ngagai neraka. Neraka nya digagaka Sitan ukai diungkupka mensia. Amen. Serega diungkup digagaka mensia. Nya alai juluk Tuhan dekaka kitai nyadika perengka nyelamatka semua mensia. Amen. Nya kebuah iya nyebut dikumbai amanat agung. Nama amanat agung iya? Bejalai kita. Nama pengawa kitai bejalai? Madahka pasal Perintah Allah Taala, Penyelamat kitai dalam Jesus Kristus. Amen. Tuhan dalam kitai. Sebut, Tuhan dalam aku. Aku dalam Tuhan. Ingat lagi, Tuhan dalam aku. Aku dalam Tuhan. Aku nyadi ke rumah Tuhan. Ti udah dibeli iya enggau darah tuchi iya. Lalu rumah iya tu deka nyadika perengka nyadi rumah ngemuliaka nama Allah Taala. Amin. Nyadi rumah ngemuliaka nama Allah Taala. Lalu kitai nyadika perengka dikena iya ngelawa, negu, ngubah pengidup bansa enggau menua. Amin. Homework. Bisi homework pagi tu. Ngagai ketiap house tuai ketuai house group. Hari lima tu. Aku ngasuh kita ngajar empat iti puin tu. Okey, enti enda kita enda ingat, okey, minta ari pangan ke udah nulis iya. Okey. Aku ka ngasuh pastor ini telefon ngagai kita. Okey. Ngagai kita lagi follow up ngagai semua bala ketuai. Ya, nunjukka ketuai pay attention atau kena. Ya. Awak ke kitai amat nemu nama utai ti ku Tuhan. Jaku iya ba pengidup kitai. Amen. Aram kitai bediri. Hallelujah. Thank you Lord. Setubuh dalam roh enggau Tuhan. Jesus sampi kami awakka pengamat leka jaku tu ukai semina didinga nyadika buah runding kami, nyadika penemu ngagai buah runding kami, tang awakka nya amat-amat diasaika ulih kami. Kami nemu Nuan dalam kami, lalu kami dalam Nuan. Awakka pengamat leka jaku tu Tuhan Jesus. Kami megai iya. Tiap iku kami temegaya ngereja pengawa ti nguntung ti mai ti ngereja pengawa ti mai penguntung. Tiap iku kami megai Tuhan Jesus. Tubuh kami digaga kena ngemulia ke nama Nuan siku aja. Ukai ngemulia ke utai ti ba dunya tu. Lalu purpose pengidup kami, juluk pengidup kami, tubuh kami tu nyadi ke perengka. Nyadi ke perengka tubuh Kristus. Dikena iya ngelawa negu ngubah pengidup. Dikena ai nyadika saluran berekat, saluran pengerindu, mai pengerindu ngagai orang bukai. Lalu awakka pengidup kami Tuhan ti setubuh enggau Nuan ngereja visi enggau misi ti dikedeka Nuan. Apai, tu kami anak Nuan. Awakka kami enda tinduk enda ngantuk. Tang awakka kami nemu sapa Nuan. Ti di dalam kami, kami ti di dalam Nuan. Kami mulia ke nama Nuan, kami ngemesai ke nama Nuan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Dalam hadirat Tuhan, kita deka ngenjuk ke piring pemeri pagi tu. Baka aku dah digerah kuliah Eda Adul tadi. Okey, kita ngena uh, nama utai nya sampul surat. Okey, uh, kena kita meri piring pemeri lalu awak ke uh, bala lalu uh, okey ngemai piring pemeri nya lalu udah nya lagi. Okey, utai kena kala dikereja kita lalu manah amat tu nyadi ke tenya. Udah kitai ok beri beri magang enggau bala. Udah kitai meri nya lagi baik kitu magang sampul surat nya udah nya kitai besampi ke iya. Ok kitai besampi ke pemeri nya. Lalu enggau tu ku nyerah ke Pastor Philip besampi ke pemeri lagi. Hallelujah Jesus. Kami sampi nyerahka pemeri ti benung bejalai nyerahka bala ti meri Tuhan. Jesus. Hallelujah. Terima kasih ngagai semua jari ti udah ngenjuk piring pemeri ngagai perintah nuan. Tuhan, kami besampi jaku nuan madah lebuh kami meri, kami deka diberi, malah diberi enggau belipat kali dana. Deka dinjuk lalu dipres lalu ditekan lalu utai nya deka melumpa melua ari utai ti udah diberi kami. Jesus terima kasih ke piring pemeri pagi tu. Bala ke nya Tuhan nuan merekat ke genap iku orang ti meri enggau ati ti gaga. Jesus terima kasih. Bala ke pemeri tu diguna kena ngerembai, ngelekai, ngemesai ke agi perintah Allah Taala nengah gereja CBC enggau ngagai endur bukai. Tuhan terima kasih kami gaga nyadi sebagian ari berkat nuan, saluran berkat nuan mai berita manas nuan ngagai semua utai ti ulih dikereja kami ari pemeri ti dinjuk kami ke pagi tu. Jesus terima kasih. Berkat semua jaku nuan ti udah didinga tumbuh ba tanah ti ami enggau bebuah enggau enggau balat ti lebat ba musin ti ka datai. Kami gaga ngetau ba umai nuan. Kami gaga nyadi sebegian ari ngereja pengawa perintah nuan ba dunya tu. Terima kasih Apai, puji ke nama nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. Semua nyebut. Tempat jari ke besai ngagai Tuhan. Terima kasih. Lalu aku nyerah ke pagi tu ngagai Elda dulu. Okey, terima kasih semua. Kali baru, beri mulia ngagai nama Tuhan. Tuhan kitai chukup badas, lalu badas datai ke bala maya. Nyadi udah tu legi, ya kitai bisi pengawa ti chukup special munyi ku aku. Ba aku tu siti pengawa ti chukup besai laban kitai pechaya nama utai ke udah didinga kitai pagi tu nya uhh Ba aku utai nya chukup iya meransang, badas lalu aku pechaya semua bala raban kitai iya nyadika perengka ti udah disikap disediaka Tuhan dikena ba umai Tuhan. Ya nyadi udah tu legi kitai bisi au kitai ulih ngambi masa iya sapa engka bisi ka kemi kini. Ya, udah tu aku ngelaluka bala pastor, bala ketuai awakka nyu baka ke muru tu ngagai ke belakang kin ya. Au, awakka legi kitai ngatur baka ni ke endur kitai duduk lalu kitai deka ngereja ngintu hari penghargaan ngagai semua bala pastor kitai. Ya. Nyadi udah habis nya legi mega kitai anang guai mulai kediri. Ya, kitai bisi makai begulai. Ya, taja iya baka ke di packing kitai tang aku pechaya awak ke semua bala kitai ulih uhh ngambi lalu makai iya begulai. Ya, taja kitai enda baka ngelama tu uhh put bless tang uhh Kita ngambi tau makai dini-dini endur kita ka, tang siti utai janji kitai nyaga kebersihan iya, lalu enti kita mega ka ngemai iya pulai ungkup kita empu pun nadai ngachau ga. Au, nyadi semua bala uhh jangka kita bisi meda bala makai di belakang, kitai meri uhh special mimit ngagai semua bala pastor kitai, kitai ngengkah ke sida iya ba Belakang din makai iya nyangka begulai enggau bala bala ketuai. Au. Nyadi nya untuk semua bala kitai. Nyadi utai ke deka dikereja kitai tu tu ari semua bala kitai raban. Au. Kitai tu siti keluarga CBC ti besai. Ya, lalu pengawa tu kena kitai menghargai, kena kitai meda tauka beterima kasih ngagai bala pastor kitai. Ya. Nama utai ke udah nyadi, nama utai ke dikereja kitai sida iya ngagai semua bala kitai ya sampai ke kitai bisi sampai hari sehari tu. Amen. Nya semua pemanah Tuhan. Ya, nya meh semua pemanah Tuhan. Ya, nyadi Okey, kitai ngadu ya. Ingat au bala bala ke tuai awak ke legi kita uh, bisi ngambi uh, part bebaris din kitai ngelalu ke semua bala pastor kitai au. Okey legi uh, sama-sama aku enggau semua kitai ya. Awak ke uh, media.